Yo Jonga yabona le toilet yakhe le. Yeah. Le toilet yakhe sekukudala kangiyela be toilet kuthi. Sure, bra. Ufuneka ahambile otsho emagalini. Yabona nje even nalapha ebusweni iskin sakhe because ke imbuzane ziyabhuza even pha kumphayi next door. Kuyanuka kwalapha eyadini, bra. Ule mna indlela ehlayo yochopha amanzi bengena pha. Uliqonda abantu abaninzi bayazibuza uba why imoto yami ilale garage. Isabalele garage i-surage. I-bed lakhe ke kumnanza aqhuba imoto omna ebidadi surage. I-surage right by imoto yomna le garage. Lokho ithi unini report bra. Ukhansila ezathi hayi kwakunini report le. So hey nansi bra. So apha ngaphakathi makhulu akamanzisi ke ngokwapha ngaphansi. Ngaphakathi akho le yenzekayo. Awangena amanzi aphakathi. Ebengena pha. Yabona abafana bade bafana bayidilize lento yabo. Elikali. Outside building. Ngenxa yalamanzi. Bengena pha. Kuba kuyagungulwa apha ngemva. Yonke into ezapha. So actually Umanzi bra yonke indawo apha. Yabona kwakuthanda Yeah. bakubona bayibone le bayela. Sila kwakwazulu. Akakho nocheba iyadi bra. so ingxaki lapha ne. Nalapha apho ngijonga apha le ndawo apha kule aqhelekayo apha. Oh Yabona lo ndawo le ilapha. yeah. Sasizama zenza alternative yobana masikwazi ukugungula ihambe elandscape. Le nto ilapha yona iqheleke apha. Yabona Oh iyadi nje ingaka nje akuchetywa. Le yadi ibiqile bichetywa. Ichuma le nto within weeks le. Why suka? Yuma. Yeah, bra. Can you believe Mbabe Fred started imoto? Ye toilet Hemingways. Imagine. Xa uzawuya toilet funeka ucinge ba hey kanene ngifuna ndiye toilet mina. Ufazi ba hey yefuna start imoto siqokelela siye Hemingways toilet imagine. Foko. Bagqika ethiwa vote. Bathi gqi. Bullshit. makhulu ni reportile kuceba bra. Uceba lapha ngubani? Bandithendazana uceba ndade ndaya kuye wacela. Wathembisa hayi ndizawuzaza till today. Address Abantwana yalapha. bakhe beze baze baye nayo uceba till today. Uyabona pha kumeyadini ebengena bra. Abantwana nisazi ukuthi imoto yakhe ihlala eNatskeni nje kwaJeko. Kodwa unayo indawo ehlala imoto. I-surage bihamba phansi kwemoto xa nivula amacango emoto unuka i-surage. Jonga there was a time mna ndipostile ku-Facebook wami ngizigrumbele yami into pha ngemva. Umasipala nix. Hayi super. I-address zalapha zitheni mkhulu wami? Let's 3514 lo, ne? kuba 3514 Yeah, pha kum 3513. 3513 and le blockage affecta izindlu ezingapi? I-affecta le ndlu, i-affecta le lapha next door. Yabona ke apha Yeah. i-toilet lapha okuyabhodlela nxa into edibenise namanzi. Sede bayamkela ke bo. Dala le ndlu yagxagxazelwa ngamanzi lapha next door, apha eback. Okay. So xa kugungxulwa phaya, izapha kule nale xa igungxula iblock up ithi sa iyo nathi singakwazi ukugungxula. Ndithanda senzele enye alternative uzengathi ndibhetelana. Khuluwa yazi ndinethemba mna cause the reason why we did istory esilolu hlobo last week elande Sinar Park besenziwa nguPhelo ebezifotela sona and i-response kamasipala it was be right kakhulu bakwazile ukuya khona. Let's hope ba u-MEC umfazwe nalena icase uzoyithatha yana sana cause bakhawulezile urespond. Yeah. uDecember bra. Anthe nothi yena ngokengaka funeka walk otsho toilet. No and uhlala nabani apha makhulu? Uhlala nabantwana bakhe but abadalana nabo abane responsibilities zabo utsho kwezinye indawo funeka aziphumela utsho pha. So there was a time when ngqondo season ndifika ndaqonda yabona uma apha ebusweni zingcongcone ezimenzana ndizazi pha kum. Imagine bra kwanothina sekitchen na pipi pha kum. There was a time of but andikwazi nothina. Okay. I know. So zama uyilandika wena mkhulu wa. Makhulu. So zama ukhe sithethe nelanto ne-BCM. Bebencedile last week ngapha eSinar Park and that's why nango ndenza le video ndinethemba babazoza and bazoresponda yabona. Yeah. But so zama uba ke silande nathi ke siyipushe sizame sithi make sure bomasipala noko uyakuncedisa cause umdala for ubungahamba distance lo hlobo. Okay.
hayi kudala uyabo lo mntana kudala egembezi lo ngolapha next door gembezela mna sendithi uba nalapha kume bezama ndilibhatala nabantu private bra 500 1000 abapoqayo kule nto omnye bethe ufuna i-2000 nayo Ayilungiseki. mali uba ngaba iza kwenzeka straight ide ifike kubhet hayi suka konto eyenziwayo nyhani ke le nto yi-mainline kamasipala ifama yenzayo Yeah. kwenziwe into eproper bra hayi no masithembe mkhulu. Enkosi ke makhulu. Uyayibona umakhulu, khajonga apha efront. This is ifront yakhe ngamanzi la. Let's just zoom in. Yeah. This is ifront yomntu omdala ke le ahleli phansi kwayo. So this is the area. If uyayijonga indlu kamakhulu apha efront, so kunjani. And that's a neighbor. Lena ibithetha uba nanga la manzi abaleka phi. Ndiyibona nantsi neighbor, nanga la manzi. Kuthiwa enza le nto imini yonke nobusuku bayo. And aphuma from up. Asithembe man uba kuzokhawulezwa kwazi umuntu omdala noko lo. Jonga in front of yard yakhe kunjani. And it's been years. Nansak. If uyaqwalasela, it's about 10 houses zihanjelwa phambi kwazo it's storage 24 hours ijonga phambili. Kayijonge ke le storage uhlaza nje apha. Let's just see if we cannot zoom in ibone. Yebo. 10 houses raw storage ihamba phambi kwazo apha kwathu. Mamela apha isiteshi sithini. That's a sound. Not, I don't think uba isuka kulena cause lena ijoyina ngaphansi iyawukhuphela ngaphansi. But if umamela lena, there is another problem eyenzekayo. Yeah, esuka from kwenye different direction. Leya angena apha ahamba apha ngaphansi azophuma ngapha nanga yala storage. Ihambe uyilahla pha emfuleni. So i-storage lapha actually bagungqulele emfuleni. Then this one is not connected yabona. That's the storage yale line yonke le. And there is another thing that is happening now. Mamela isound. And yenzeka 24 hours for ixesha elide. I'm not sure whether ngamanzi or storage nayo le ishoyo. I think ikhona ingxaki eninzi apha phakathi. Jonga le indlu. I think la manzi besiwava owesibinini ke ngokuwona. La bengxola pha asuka from this side. Look at kwezindlu uba baphila njani abantu balapha. Ujonge nje ethu kwezindlu. Yebo. Especially these two houses. Kami ke singena apha phakathi. Singena ke without permission but ke sizama ufumana solution. Hey. Aywa. Look at this. I think there is ingxaki with the pipe. Jonga abantu baphila kanjani. Jonga background iback yapha. And this is the source. Masipala.
So yho bayazama uthenga imaterial for uvala. So lawa angcolayo amanzi pha asuka from this side. Ininzi mani into ofuna ukwenziwa, special lapha ko-32, ko-33, 34, 35. MEC umfazwe mas waka-infrastructure. MEC umfazwe sinengxaki serious and kuhlala abantu abajonga ii-yards zabantu zinjani and bahlala phantsi jonga it's a NPO ethile le, abantu bahlala. Siyacela ke MEC, sibonile indlela oresponde ngayo eScenery Park, siyacela nalapho ukukhawuleza uresponde. Enkosi.